นมัสโถรัตนัตตยัสสะตูลพระบังคมខ្ញុំព្រះអង្គសូមលើកកំបងហត្ថានមស្ការគោរពរំលឹកនឹកសរសើរគុណចំពោះព្រះភក្តិវានអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធអង្គនោះព្រមទាំងព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លារូបគេជេវន្តរាយាចឧបន្នាជេឧបតិវីពុទ្ធាតិអានុភាវេណវិនាសន្តុអសេសត្តោ ដោយអានុភាពនៃការគោរពតាំងបាត់នមស្ការសង្ខេបបែបបទខ្លីមកខាងលើមានគុណពុទ្ធគុណពធនិងគុណព្រះអរិយសង្ឃជាប្រធានសូមអរតនៈបាយ៉ាងខាងលើនេះជួយការពារនិងជាបងដល់ឧបទ្រពឧបវ័នតរាយការលក្ខិណីទាំងឡាយបើទុកជាទុកតូចក្តីធំក្តីដែលបំរុងនឹងការកើតមានឬក៏ការកើតមានហើយទៅដល់សណ្ដានបតីទឹកចិត្តញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទសាទស័ព្ទប្រុសប្រុសស្រីសម័យ 5 ទៀងអម្បាលម៉ាននោះវិនិច្ឆ័យបាត់បង់ជាអន្តរធានចាប់តាំងអំពីពេលនេះតរៀងទៅចង់ឲ្យញោមវែងដែរនោះណាចង់សាកមើលញោមសាធុច្រោះគ្នាអត់បើសាធុច្រោះគ្នាតើណាគ្នាឡើងឋានសួគ៌ទាំងអស់អីតោបរិញ្ញមយ៉ាងធម្មទេសនាំទេសិសាមិតិតិអំពីការគោរពបាត់នមស្ការដល់សង្ខេបបែបបាត់ខ្លីមកខាងលើប៉ុណ្ណេះក៏នឹងតម្រូវនឹងត្រូវដល់ធរវេលាដែលខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មានិងរតនា ក្រឡើកយកនៅពធដែលជាពុទ្ធាវាទនិងពុទ្ធបញ្ញត្តិរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូជាអង្គម្ចាស់នៃយើងមកសម្ដែងចែកជូនញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទសាទស័ព្ទប្រុសប្រុសស្រីសម័យ 5 ទៀនប្រធានប្រាំបន្ទាល់បានសន្តាប់យកនៅចំណែកផល្លានិសង្ឃទៅតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួន ដែលឡែកនេះវេលាឱកាសរាត្រីថ្ងៃនេះគឺស្ថិតក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារបតិតាប្រុសស្រីនៃលោកឪពុកឧបាសកឡោងទុយឡែងទុយឬឡោងទុយឡែងបណិទានស្អាតដែរអាត្មាថាឡោងហ្នឹងសស្អាតយាយខ្ញុំឡែងទុយឧបាសិកាសុកស្រីបានដោយថ្ងៃនេះបតិតាប្រុសស្រីទាំងបុត្រប្រសាបុត្របង្កើតចៅវិសាចៅបង្កើតរបស់អ្នកម្ដាយលោកឪពុកទាំងអស់បានស្រស់ស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទ ផ្ដើមនឹងប្រពុតប្រទ្ធធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបន់មួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះហៅថាពិធីបន់បច្ច័យ4នឹងចម្រើនបច្ចុនដោយអ្នកផ្ដើមបន់មានដូចរីនាមនៅក្នុងកូក្រាមនេះស្រាប់មានអ្នកស្រីត្រីស្រលោកឈឿនបនព្រមទាំងបុត្រកញ្ញាត្រីស្រិតលោកត្រីវិនអ្នកស្រីធឿងមុំអ្នកស្រីត្រីកេងលោកណយអានព្រមទាំងបុត្រ ដោយកម្មវិធីបន់ថ្ងៃនេះកើតចេញជារូបរាងបន់ទៅបានគឺអាស្រ័យសាសនាអ្នកទាំងប៉ុន្មានគ្រួសារទាំងប៉ុន្មានអ្នកដូចរៀងរៀងនាមនៅក្នុងកូក្រាមនេះស្រាប់ឥឡូវថ្ងៃនេះញាតិញោមមកចង់លើកពីគោលធម៌ប្លែកប្លែកអត់ចង់លើកពីបន់របស់ញោមទេណាញោមដឹងហើយកាលណាលើកពីបន់របស់ញោមតដែលគឺប្រវត្តិយកតច្ចៈញាតិញោមចឹងត្រូវលើកគោលធម៌ផ្សេងៗពីគ្នាហើយថ្ងៃនេះគឺអត់លើកពី3ដកមកទេ ចង់លើកប្រស្នាសួរញាតិញោមស្ដាប់ធម៌ផ្លែកបន្តិចណាស់សួរប្រស្នាថ្ងៃនេះនិយាយទៅរឿងប្រស្នាទៅណាញាតិញោមដោះស្រាយប្រស្នាគ្នាព្រោះជាចូលឆ្នាំដែរហើយញាតិញោមឥឡូវសួរប្រស្នាញាតិញោម3ខណាចាំស្ដាប់មកឲ្យតាន់បើឆ្លើយរួចយើងទេសយូរហើយបើឆ្លើយមិនរួចទេទេសទៅត្រឹម2ម៉ោងកន្លះអីចប់ហើយឥឡូវចាំឆ្លើយប្រស្នា3ខណានេះ ឆ្លើយឲ្យរួចអានឹងទេសយូរបន្តិចណាញោមលើសពី2ម៉ោងកន្លះអាចថាដល់1ម៉ោងអីឥឡូវសុំសួរញាតិញោមប្រស្នា3ខដែលអាត្មាបំរុងលើកមកសម្ដែងថ្ងៃនេះរាត្រីនេះបច្ច័យញាតិញោមប្រស្នា3ខខទី1សួរញាតិញោមថាតើស្ត្រីអ្វីដែលជាស្ត្រីល្អជាងគេអត់មានស្ត្រីណាប្រៀបផ្ទឹមបានទឹកអ្វីដែលផ្អែមជាងគេអត់មានទឹកអីដែលប្រៀបផ្ទឹមបាន ហើយត្រីអ្វីដែលមានរសជាតិឆ្ងាញ់ជាងគេដែលគ្មានត្រីណាប្រៀបផ្ទឹមនឹងត្រីនោះបានឥឡូវឆ្លើយប្រស្នាទី1សិនស្ត្រីអ្វីដែលឈ្មោះថាជាស្ត្រីដែលល្អជាងគេអត់មានស្ត្រីណាល្អដូចញោមមើលឆ្លើយអាទី1សិនចាំចូលទី2ទី3
phần nào lâu tăng bay nâng nẹ na đăng môi na chlai môi nâng môn ọt ọt to thế nè bờ sân chỉ nhôm bà lon bạc đốc rư bà lon vì nhia xa cái chanh máu kì ọt miên chăm bạch chlai xùm nua ti môi hai bàn chlai xùm nua ti pi chế xùm nua na nhôm thật xây xùm nua nâng môn bàn toàn à lâu xùm nua tăng bay bà sân tăng bay nè nhôm chế bà sân môi na chlai bà sân môi nâng sân chọc bà chạy nhiệt nhau mà đoàn tiệt bong bạc speaker mất đôi chìm sơ lứ mây khổ nè âm phô âm phô nâng ngay à lâu slide bà sân à tì muối tì pi tì bay chạy mùi ná chlai mùi nâng nhiệt nhau bà sân à tì muối tao sạch trây nà quay tao sạch trây đôi mà đách đài chứ mong thai chia sạch trây đài lọ chiền kì hai tất ở quay đài chỉ chứ mong thai chỉ tất đài miên rộng phà em chiền kì nâng trầy ở quay để miên rô chết ngành chiên kê ạc miên trầy na để miên rô chết đôi trầy nụ nhớ mấy ta ta miên nẹ đăng thế ờ tôi nói ờ tự ốc nó ý bà đăng ở đấy chăm bạch môn mà tê đấy nó nhôm nào à lâu trong bị chạy nhật nhôm ờ nhôm cha còn lực lá trong lá vậy nhôm trầy đây là o chàng kiên kê cứ trầy xạ nó cùng là phần năng sân cất tiệt sân nè cất tiệt sân trầy nâng bần dây tam phía xa thòm mẹ thật trầy mùi tô pi ai nâng cư trong cầu kê lệch mùi phần bờ sân dương này dây phía xa sang sở cất trầy trầy nâng cư phía xa sang sở cất màu pi phía xa bà lấy thật tệ phải màu thật bầy chân nhôm cha có chlai tha trầy đè lò chiên kê cư trầy xa rả nạng cung à thma chlai tha mình không tế phần con thật viên mình toàn trâu à lâu bị chạy nhiệt nhom cho na cùng ao dục trâu trong bị chạy riêng tây để chăng anh chiên kế tóc cao và năng ti bay à lâu dương dây riêng ti mùi sạt tây ở quay đại chư môn thầy chia sạt tây đại lõ chiên kế sạt tây đôi mà đách đại lõ chư môn thầy chia sạt tây lõ đại cho chậm nạp nạ lùng đập nạ thà lõ chiên kế cứ đôi nhom cha quật bị chạy càng đàng bắn nhom cha bị chạy sầm nua ti bay vinh tam bất sầm nua năng thắt nông sầm nua ti mùi chậm lai ti mùi sạch trái đã lọ chiên kế bờ dương này dây tam rút cứ sạch trái đã bà co prom đòi bánh chế bất con là già này à nâng này dây tam rút ná mình cho nghe nhau sạch là sạch trái bánh chế bất đấy bánh chế bất con là già này sạch trái để miên lùm o pram hay lùm o pram lùm o ấy khá đôi đôi dây xa khá chẳng chứ mốt tha sạch trái bánh chế bất con là già này cứ sạch trái để miên lùm o pram lùm o sạch bay lùm o sọ lùm o quay lùm o ai dụ lùm o sọ nè cứ lọ tiền sọ lọ tiền sơ bay lọ tiền rụp lọ tiền riêng sạch trái bánh chế bất cao là giá này sạch trái đã lọ pram nếu bờ dương này dây tam rụp sạch trái đã lọ chiên kế cứ sạch trái đã bà co prom đòi bánh chế bất cao là giá này sạch trái lùm o pram tỏa nè tại bờ dương này dây tam thọ này dây tam thọ đôi nhôm pro cha cọt chlai cứ sạch trái tiền lại na đại miên sắc miên sọc chạy giá khăn nồng luôn toàn đây nhau nhau đi hay toàn chơi mình chơi giang mách nông vậy trong bị chạy tha sạch trái đại là oai chiên kế bởi chơi tam rút cứ sạch trái đại là co prom đòi bánh chỉ bất co là già này bởi cái xua bớt na đang chạm chơi chân nát tại bởi chơi tam thó cứ sạch trái đại là co prom đòi sọc chạy để già sọc nâng prai màu thở lõ chạy để già nâng cứ đầm na đây đòi tròn quy nỉ dây dây học chóc nỉ dây ruộng ẹ để già bắt từng buôn cứ lõ từng ọt tay vào đó tiếng đây đau cho ông quỳ nỉ dây say hộp chóc cử tôn luôn ba em là em sụp hiệp điệp xa rồi rê rẻ tẹ môi tiết cứ sạch trây đại miền xa miền con là thoa con ông luôn nhẹt nhau sạch trây na đại miền xa miền con là thoa miền chạy đại gia là o sạch trây nụ hai cứ chia sạch trây đại là o không miền sạch trây na điệp tầm bàn hay bà sạch trái na để miên con là thoa miên sal miên ẹ rìa bật là o bà này dây bị khmê anh vinh phủ môi tận đọc màn toàn kỳ chung chương khả niềm màu tật đăng mèn mèn nhờ nhờ à năng màn là o chiên kê màn chăng ngay dây chăng sạch trái đây là o bà này dây tam thó cư sạch trái để miên chạy rìa là o miên chất cẩm nật là o miên con là thoa nâng miên sal nọc nòng luôn à lâu nhẹt nhòm nồng mộc ở thma phần nhẹt nhòm dương chất trong hô sử lý nó dây nó nhớ chất hua xử lý à lão ta có tha lên hậu bài lên mưa mộc dương à hả vì chất hua phần dây nằm toàn hua
bà sân chong ơi kì châu sấy nè trâu miên con nó thoa miên chạy ra giá lõ hai chong chi sạch trái đó là o chiên kê cử nẹ đầy miên chạy ra giá lõ miên con nó thoa nâng miên xa lắc nông luôn đi hai mình tha xa lạc răm mình tha xa lạc bấm bay rưu xa lạc đọc ấy ai tể miên xa lạc nông luôn hai bà can chóp là o bò đi sắt nô hai chi sạch trái đây là o chiên miên sạch trái nạp ra đôi bàn tay bà nỉ dây tàm lốt của vô hà huynh nè bà sạch nà muối nâng kê nỉ dây bàn bay khỏ nông bà sạch nà muối nó nhóm nè dây tam rốt cư sở trái đại bà cò prôm đói quanh chạy bất cò là dàn này bà nè dây tam thó cư sở trái đại miên chạy đại dà lõ miên côn thó miên sẩn hai bà nè dây tam lốt cà thò vinh nè dây tam lốt cà vô hà vinh bàn đó bà côn bọc kê chia sở trái lõ nhông sạp đạp dôn lấy nhông à toàn ạ thị bài vậy bà ảnh dây tam lô của vô há kê tha bà quân bà kê cư chia sở trái đà lõ miên sở trái nà đâu hay dốn lấy nhau kê tha chân dốn lấy vậy thì ọt dốn xa đi côn đà nà miên phát đầy miên câu nà dị ảnh dị bình tật bình đầy hay lõ thế đi côn đài lên nó to cầm mông cầm bơ bằng bay tần đọc bà ảnh kê hào lõ tam bất lô của vô há kê nì dây tha bà quân bà kê cư chia sở trái đà lõ miên này thả lọ dẫn mách đại miền nẹ priệp ban bờ sân chi bà con bạc kê lọ mình men tam sọc chất đạch bong chào con chào bà con đàm luôn anh tàu miền bà con dọc lùi bà con kê nâu chỉ môi bà con kê thế bờ sân bà con kê mình lọ mình chăng nhờ nhờ bờ mình chăng mẹn ta có bạc chất dương có bạc chất cầu nên nói dây nọ à tròn nâng hơi đại lô của vô ha kê này dây tha của con bọc kê lõ màu bị ta hiên đạch chật chào con đạch chật chào của con đạch chật chào sạch chiếm tàu xe rùm rô chỉ mùi của con kê hơi lên đây của con kê chào ọt man sóc chất lên lẹ của con khuôn ấy con khuôn ấy mèn mèn nhờ chăng của con bọc kê lõ mèn là nhông nở bàn thai chăng phu phu công thổ của con bọc kê nó ở thế à nên nị dây tam phật sanh đại kệ đọc lại kệ sài cái này chẳng ti mui kệ non phật sanh mui mấy cứ sài bàn bay mình chẳng nói nhôm đó nhôm ngồi bên này đem đăng ti hàm mấy chiếc xuồng bay mặt để ọt sài phẳng chẳng bị chạy nhạt nhôm nát phật sanh ti mui mấy sài bàn bay mình chẳng à lấy sài bàn bay tờ ti mui sài tam rúp kệ sài tha sợi tay đại lọ bàn đòi ấy bạn chỉ bất cả là gian này bạn là nhôm mà cha mùi cột cho bởi chơi tam thọ bạn đó là bạn đó sẽ trai đại bậc bậc lõm miền trại là lõm miền côn thọ miền sầm cho bởi chơi tam lô của vô hà bởi chơi tam lô của vô hà bạn đó là bậc quân bậc kê đời tham phải chia nát nhiệt nhôm nát ọt về anh tê còn đang nhiệt nhòm ai dồn bàn hay bầm dồn tế chăm ta tam sạp đào vọt và tung chăm tê hơi nâu sạp đào vọt và tung nó tiên à lâu đào xâm phật sna tì bì tắc ở quấy đại pha em chiên kê còn ọt toàn tấu đi xua sân phật sna tì mùi mình dồn lấy dây vậy nhớ dồn lại à lâu nhôm cha chồng xài tì ra phật sna tì bì tắc ở quấy đại pha em chiên kê nhôm cha tắc cứ tắc biệt đa bạch đa nâng tắc phật sa ma sàm phật tật mẹ đa bày đa nâng tật của Sama Samput chật trâu á nhật nhau mình khó hơi ở thma ai bình tụ bờ sân chật đạp bình tụ ai đạ ai bẹt bẹt cả đa hà sập hiệu rồi chọc vì mình thlẹ ai mình chọc vì các bài thlẹ là các bài chọc à lâu bà chạy nhật nhau ná hà sập nâng chọc bà hạt màn dây lên tê ná chẳng tật ở vấy đẹp ba em chiên kê bởi chơi tam này trống à ní kì chơi tam này trống tật đẹp ba em chiên kê bàn bao tật mông mạnh chăng nhớ không anh ấy kể chơi này trăng này nhôm này này trăng sân bà kể chơi này trăng chơi đời nghĩa nó dây nè men say phai em chuyện tật mồm tiệt nó dây nè nhớ mê score cái ọt dây đấy mê score luôn kể dây tật tật mồm phai em chuyện kể này trăng cho bà đo này thiếp nằng này để kê trâu bọ sai ở trong bởi dương này dây này trong bình tao lột nẹp trai lột chân và đau mà nút tật tật đầy lọ chiên kê tật đầy chân anh chiên kê thưa ơi mà nút cục nia vùng quê thưa ơi mà nút cục nia lên vì mình bán tà ca na ban phì xa hơi ban chọc chật hơi cử đo lên tật năng mình bán lột nẹp trai chọn ọc rùng dương tật đầy dương lên mình bán tật đầy miên rột chân anh chiên kê tật đầy phà em chiên kê cư ấy nhỏ.
tất chất xa thu của bầy ai tạm khó ná cứ tất chất lõ bó thì xót nế nhiệt nhau nâu có ai nâng xót cháu ảnh bản nhiệt nhau mà tất chất lõ bó thì xót nế hao nhiệt nhau đài lõ chiên kê đài bị xe chiên kê không biết ai tất chất chiên tất chất lõ nâng thế mà chắc đàm con ngay nay nào thì họ tập quát miền lôi rọt quán đà la dù mà thơ con vợ ớt miền tập chất nhiệt nhóm châu ruông thơ tầm nẹ quát lục tê cầm đăng thật tê thua ai chanh đai vợ miền tập bì nẹm chạp con là dây nở nhờ chẳng nhô mà con ngay nâng co để xa chư tập chất trẻ thla trẻ o để dì tập chất lõ sẵn đọc sẵn cực nê tử vinh tử mộc nẹ chất khang miền phai nhà hà ai dường chê sẵn cực sẵn đọc nê tử vinh tử mộc chẳng tất đà lõ chương kê cử tập chất lõ co để xuất miên cạp chìa ba tọc nê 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 hai bờ tam lô cử vô hà vinh ná bà sà mùi kì chlòi bàn bay nông bà sà mùi kì chlòi bàn bay chẳng tất đại phái anh chuyên kế là ôi chuyên kế này trống cứ bàn đó tật mùng hai bờ tam thó cứ bàn đó tật chặt là ôi hai bờ tam lô cơ vô hà vinh tất đại là ôi chuyên kế đại dương cục niên thâu hai bì xa hai đọc lên mình an cứ bàn đó xây nhòm mới xa lời ở thâu mà đoàn tiền mới tật chặt ấy tiết mình tật chặt hai ai tam thó cứ bàn mẹn tật bò đi xót đây bàn đo sổ ra nè nhiệt nhom nè sao đạp phải toan nè lột cả vô ha bàn đo sổ ra tất sổ ra ní bờ bàn xài hơi nhiệt nhom mối đọc lên niềm bàn tên này nhom bị đọc mê đầu nấm toàn này nhom nhom tam lột cả vô ha cứ sổ ra ní hơi tất đại lọ chuyện kia bờ mình trắng mình pu pu sọc chặt lột cô lột cả bay nẹt là ọc cô ọc cả bay nẹt là ọc cả vô là ọc xài co tinh tầng cây hay là lâu bà cái thật tinh sẽ nó nhận nhau xua chân tiết mưa anh ơi sẽ nà miền quan mà anh nhận hòa miền quan hay anh chụp bẹ xanh chạm phật thấu một quan chạm anh song tầng ca tầng tầng chụp bẹ cái cục tốt nhau tốt nà có chụp bẹ đây tại chạm thấu một quan bạn ơi kì chạy bao kế nhận nhau mở chạy bao cồng hồn mình quan xây thấu bao dương cục nia phật tăng tập bì làm bà phân bà đầy sao phân mê đầy phật ta tiên tất cả các mạng rì bạc đồ ngọt và cập bạc thuê cập bạc thuê ấy các mạng rì tiên tất ấy ngọt ọc miền đại bàn thấu ấy sao à nâng đại lục nẹ bạc lục thai trong ọc dùng dưỡng bà tam lô cổ hát tất đại lọ chuyện kế cư sổ ra bà sổ ra nên hơi tam lô cổ hát hay sổ ra nên nó nhật nhau mình thoa mà đa tê chẳng bàn bạc lục trông ham của tất lý vừa mình thoa mà đa tê nhiệt nhôm đại sa đạp của vọt đường sầu ra cao mau bị nà tới đại sa đạp thế nhôm lọt tới lọt đăng của vọt sầu ra nâng cao mau bị nà thế vậy à đăng ấy sầu ra nâng sầm mai quất cả nhiệt nhôm tăng bị bẹt vào ông công nơi cho thôi miền mà lây và vào ông công nơi cho thôi miền mà lây cao nông miền biên của mạnh mà nẹt nhiệt nhôm biên của mạnh mà nẹt quất đào bò bánh sạt cho tật đào bảy triệu đó là đá bò bánh sát châu đó là bây châu khơi là an tất mùi nhiệt nhau đại miên tất thla sát nhiệt nhau thla lần lẹ cả nặng thla là cả máu nhiệt nhau tất nông là an nâng hay sát bạc xa bạc xây tầng ốc đền đâu nông bây nó cứ ở xây rồi sao tất nông là an nâng nhiệt nhau vì xì bì sát xì phai chơ xì châu xì nê xì nô mà phạc tất nâng nâng hay môn phạc tất nâng nâng cả lại nó đối chí xâm bọc bảo huyền chẳng sát môi mà cái quam sâu co mà thật lẽ cho nông tật năng tâu môi quam play chơ nên nông si tâu thật lẽ cho nông năng tâu đó tại cục play chơ cục ruột chiết tăng ốc thật lẽ cho nông tật năng dù dù tâu việc đâu chỉ mê ra chăng nhẹ nhọc tật năng miên ruột chiết tâu đâu chỉ ra chăng đó bê mình nông áp riêng năng áp riêng bằng mạnh năng đào bò bánh mà đó cả đào bây năng xây tật ạ miên tật hầu đó là xây tất tàu hôn tất nông an nâng hay thoa mà đá xa kia mình xong tiền co vì là bọn này là bọn nó tục việc áp ở chú mình chăng nhẹ nhàng hay là bọn nâng cục là bọn nâng sạch mà xì quam thẹt cho nâng ròn ngày vì tao giờ đối tất ra dần miền rồi chiếc đội xa chân phần cá nông miền nhẹ nhàng nam ăn lộn lá nhau mưa lượt đầy mưa à thế nông nông hát mà còn bàn lộn đá phù hợp con chân nắm mà chân chông bị chạy tất đoàn bê bởi yên bởi mạnh nâng đào tất đoàn cả đào bây nâng xây tất đó tự xây tất hơi tất nông là an nâng la lọ có áo hậu tất nâng ở nhà mà áo kẹp tất nâng còn tất kẹp mà cứ đầm bóng chập đầm nhạc bước ấy ra tất nâng mạch có miền rồi chết ngành lại mà lại đặt tất có đau cũng ngang mà đau là cái chuyện ngân mà thì à đi đôi lọ nữa nè
phắc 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 đó là bên phắc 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 trái chập ra một cái tình bỏ bánh sát nó đốt khlem chứ mùa tất năng nhau mà cao khlem phắc khlem phắc khlem si sạch sát nó không bây nè chập ra một cái tình mùi tiền thì bảo sân chỉ anh vô tất nê vô tất phai phở rì chìa hủ tất nê ọt bài miên là nà thọp chụp và tẹt tê tất nê bảo đúng cho tờ thai bà rì chìa mà lại xong bà ông sau tâu sọc bà tây bất chìa bà tiên rừng quan quập chất đòi dưỡng à chẳng rê tật năng nhật nhau rô thông rô bài dù con mô rê tật năng à vô tờ thai bà rì chìa sau xa lô mơ mặc ất ây da tật nê ọc chà ná mình thò mà ra thế bà à mát bà niêm mơn cà hạp bà đây tầng ốc ai tổ rô sách vô mặc lệ chập bà ông cao tình nất á nha nhau phát tất ra nâng sổ ra nâng sổ văn tàng bởi chia sổ văn tàng niêm mơn cáp ở đây sổ văn tàng nạc trong trong nâng mặt trong sổ văn lê cho nó xì ấy đang học kết tật đê xì phát quên mê nê miên nạ rô xì ấy cao tụ được phát tâu chữ cro bênh mặt trong nhận nhau nhờ còn tại tất còn nâng mà móc thơ ôi mà nâng vùng quên mà ở đây lê cho nó xì ấy tâu nạc bởi chia chôn tàng sát đạch tàng niêm mơn cáp ở đây tàng bởi chia riêng sở manh thơ mà đa cro nâng nhận nhau mặt trong cro tầng ốc nó nhìn dòng cao tu được Phật cho mặt trong mà nước hoa mơ nè ai cro tăng bị sạch tăng bị ai tâu ai cao tu được Phật à lâu dương bị cha là nam mà đo cua xa dương tâu từ mùi bình và hai mà nút bênh mà trong xong bay ta mà nút bênh mà trong ai cro cục nia cho tùm roam cua xa dương tâu từ mùi bờ xe tật năng ta ai cro thế nhỉ cro là hêm lam ta cao na phật hơi cao tổ sạc cao mô hạ vùng về lên đăng khóc trâu lò cọc quần tố vay tâm trò thẹt tuột vay vay đâm trầm thẹt tuột chê bởi cho chân nên nịch tịch gì ạ khát khôi bởi giàu đó là chân nhật nhau rẹt sở ma xam quốc đăng rương năng ấy ban của ông phảnh nhát dịch hạ bọt năng lao con nó nhớ xa năng người cao tăng phì phê năng mau nát nhật nhau à lâu phải chạy nhật nhau rương tắc xa ra năng rẹt trong ham trong thảo vì miên cốt nó bị bạc chân nhật nhau mà à lâu mà lơ rương cả tệ lộ mùi để dây rương xa năng đầy vì tố bỏ xa chẳng mơ xa vì miên tố nhận mạnh nhận nhau ngôn phần nào đại bệ sở má xam phốt bỏ ông trông hàm miên rương cả tệ lộ mùi kê để dây tham miên tạp bọc mà nẹ nọc nọng phẩy quạt lẹ bong sạch nhiệt lẹ bong con chào chào ớt nhận nhau từ nâu thư tạp bọc sạch chăng nọc nọng phẩy mà nẹ ai xe liệt vẹ so cao sọc cao phục mọt nọc nọng phẩy ớt bị xa sạch tê nhật nhau sạch có ớt sao ấy đấy cứ bị xa tại phải chơi thì không tập phải chơi thì nhận nhau đầm bay nhang chi về tân tri bọc quạt ôi bọc rật tàu ban quạt khom prăng rẽ xa sâu xa bòi sọc nè tái đò phê ngày mùi miền con cầm mong nẹ miền mọc mọt mà nẹ nọc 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 đò phê đài miền con sẽ thay bọt mà nẹ nọc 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 ban nôm nẹ bẩm ra bi bay nẹ bao châu tập nọc nọc đầm bay bò bành châu cả xa lên nọc nọc tờ đó khơi tập bọt nắng nhiệt nhau hay tập bọt nắng mê tay tới nhiệt nhau à dục tông xàm chiêng thế nó nhiệt nhau bò ngạc ma phải ăn của mùi cho năm ấy nông xàm kre hạt ma xàm sao đời chẳng đò phê khơi tập bọt nắng miên sạch từ lông lò xa lò cao ở rìa kẹt cao đầm rệt là chẳng bàn pra ơn nẹ bầm ra ơn nẹ miên cầm lăng prọc prọc nắng ỏi chắp tập bọt nắng tròn tròn slap xê ao từ nâng đào chờ hai cái đạn lẹ khẳng nà cầm an cất rương bị chai nhau tục sần bị chạy nhận nhau bọt bò để sạt đò phê kì chắp tập bọt nâng ban kì tròn tay slap xê ao nâu nâng đào chờ hai cái đạn lẹ khẳng thà ti mùi thò mà đá tập bọt nâng quạt lại xa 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 bò để sọt nà chẳng cái đạn lẹ khăn tha bởi chong rô riêng miên chỉ vất ti mũi kì do sát miên chỉ vất do mà ôi quạt ào cỏ ti bì bờ sân chia sầm lạp sát nâng tấu quạt đạch sở còn tái cái đọc lê nhỏ rùi luôn bờ sân chỉ hiên sầm lạp sát nâng ti bì kì ớt ôi sầm lạp sát có bàn tái còn tái ôi phắc xà ti bầy mình sầm lạp sát có bàn mình phắc xà có bàn còn tái ôi đê chỉ mũi nâng niêng cầm mông nâng nhớ không? Hà lâu toàn xua dây dây xua ta sân vô chùm rơ hùi nay nhông bay chùm rơ nâng ọt vô tầng ọt ọt vô kê xâm lạp cháu nhỏ kê xâm lạp cháu là ấy xâm chùm lái kê ao dương rơ mùi hà lâu ọt miên chùm lái na thử ọt vô ấy xua tật chặt dây nhông thử rơ mùi đồng bay rô riêng miên chỉ vất ai phục rất thoa bằng to tiệt bàn ti mùi kê ao nhôm xâm lạp sạch
nhôm nẹt là xa xa ti mũi cái ao nhôm sầm lạp sạt ti pi mân sầm lạp sạt cả ban cái ao nhôm phật ra ti pi nâng mân sầm lạp sạt mân phật ra cả ban phân đã ở đây chỉ mùi say nồng do mùi na nhôm sắt ta đại sơn đúng không phân do mùi na nhôm do mùi na mà do mùi na do mùi mà nhôm do mùi mà do al co nà ý mình thò mà đà tên đó nà mày mày chết một chăng nhặt nhau mẹ cầu dương cầu chăng na chăng bàn phật kinh tư trường kia tết cặp kia bên đấy nữa na nhộng với giờ hao chăng ta nhặt nhộng ta ta mình hiền chơi tới phật mà tăng chặt qua ta bất chỉ do à ti bay ra nhộng à lâu chồng phải chạy nhộng na chồng lao chồng mơ ta say cọt do mùi nè ta say chập làm kịch ảnh bao sầm lấp bầm bát chỉ vật kê ảnh đại sơn bà na bẹt trung ham bà na ảnh sầm lấp kê đại sơn ti pi ảnh phát ra sẽ khai bát ti pram có đại sơn đại sẽ khai bát ảnh đây ti bay ảnh nơi chỉ môi say có trâu tôn đây có sao mong sơn và ảnh đây để ảnh không tăng bạc để bắt bắt để bắt luôn ban lò chân mình đang chỉ kết giang mai nhẹ nhõm quạt kết ma sự tu đang tại say còn vô ấy thế nhõm đang ấy say còn vô ấy thế quạt kết mà sự tu quạt tha à, anh sầm lạp chỉ vật kê non tật non tục đặc kê hay bẩn nâu chỉ môi con của con kê non sao mong con kê cao tục chẳng khâm yên ai kéo bị phát xa thôi phát à xa đang tâu khâm yên bà tục bà na thôi quạt kết chẳng ta nhỏ phát ta xa đang miên bà tục ơi bì nà quạt kết chẳng ạ chẳng quạt tha à, chẳng do xa mọc nhóm sọc chất phát xa phần trăm mươi chùm rước để quạt rước đang bị trăm trâu được ạ à. Đal pel ke yo sra ma hoy ke men yo ma kai oi na nyom ke yo ma tấn no nyom ke yo ma tấn no mong na nyom tai sai chap prang kịt i anh sman ta ma kai yo mo ma tấn no mong ma dal phak oh kala a tấn chap prang phnei ko hom dai nyo thung nyo chap prang veng sma radai dal a chang phak pa to to tiet ba ot ai klaem du mong kaet chăng à tia đây cái tục à co bài nắng tục ấy à co tia claim chỉ mùi tật năng ở pì bạt từ vốn ta do ta mùi năng người ta nhậu đâu bị chớn ta vùng về đặt tật năng tàu châu vùng về đó ta claim chỉ mùi à tia năng sạch năng ngon phật ra phong can ta phật can ta về can ta sờ vắng can ta tôn tố cái lấy mưa ta nhẹ niên năng ý hết ta lo tàu lo tới toàn ban nấu chỉ mùi kề tiệt ở hà linh nhôm tao bay từ ngõ nhôm mở tao bông có tha kết tha nắng người sao chiên kê với lò chiên kê và ạ tao tục tục hơi nè nè sọ tài thiết bất tài mùi nâng sọ bầm khlai từ ngõ nhật nhôm mở chân bàn bè lục trông ham nó nhật nhôm mình thò mà đào kê bè lục trông ham mình ao nhật nhôm sai tê rường nâng nhật nhôm bạn đã bị xa có bị xa cho mà mình chỉ ham khoa đây tê bạn đã miền ca cô na nhôm na trẻ cầm nọt tăng luôn dương tham vật thì giàu tê bầu miền thì giàu nó kê nẹp miền cái hộp hộp này nhẹ nhom bò hộp tầm bài sinh ngành tao đối xử phẩu mà tao xem này miền cầm nạp đây bị xa ra nên ta bạn tại mà mình bị trẻ tê chạm cho xử phẩu nên ta ăn cho à lâu trong bị trẻ nhẹ nhom tất đẹp ai em chuyên kế tam lô của vô há cứ xa ra nát lời bàn bay được nè à lâu xa tao mà quên tao nhôm chạm bay lặng bởi lời tam này tròn tất đại ba em trên kê bàn đo tất ấy ở đây tam này tròn tất không mùng nè tất không mùng cho bởi lời tam thọ bàn đo lấy tất chật cho bởi lời tam lô của vô ha sra ok còn ít ok à lâu dương khơi nhà nhôm mà mình đau ta con nhôm thế xong bay ta lột nâng nặng tê bẹ kê nâng cầu bẹ đau bọc kê mà mặt chân ta vi vạp và thoa sân công chung quanh luôn dương chẳng nhật nhôm mà khám ai dương bị môn phê chuộc kênh kê bà can na nhật nhôm phê chuộc kênh bà khám ai chiến thảo lơ tay xong bẹ mà nông chắc hay xong riệp xu mà chăng nhôm nhôm tùm liêm tùm loạp khám ai dương lắm mà phê chuộc kênh kê lơ tay xong bẹ hay xong chùm riệp xu tại à lâu kê chuộc kia mình lơ đầy xong phía hay ná kê lơ tạ đầy mặt hàng hello mình chăng nhờ chăng bao việc đau tầng lô tàu đầy nó ngay nhổ à lâu đó prasna tì bày tàu trầy ở quay để miên rốt chiếc ngành chiếng kê nhật nhau trầy ấy
đó tí bay á na chlai mơ trâu tiên đặng hè mấy nhà tí 2 đối miên nè chlai trâu 1 thong là chlai tam thọ cứ tật chất cho à lâu tí 3 trầy ấy đệ miên rốt chiết chngành chiêng kê thầy đai nhé ñoam mấy thầy đai nhé thầy rơ hay ñoam thầy rơ hay thầy slow nhé ñoam mi sọ thầy slow nghe tiết na à đai ban chắp trầy 1 sọ mấy chivật nê nhiệt ñoam nâu tơ vọt tăng ayu 6 chnam nè đai chắp nè đai sâmlap cứ nhiệt ñoam nè đai chăn cứ nè đai ayu bà công miên lộp chăn tới dây mần sâmlap nó ñoam nà pần lộp ắt đăng tê nhiệt ñoam mai mần đăng tê công tơ ñoam dây phép ắt trâu tô đê lộp rong kia 5 giang chăn sạch ắt bàn tê rong kia 5 giang trong tơ tí 1 ở tia ho tơ lộp sạch lăng ñoam ni mần mà xong tơ tiên ni mần lộp mà chăn sráp tơ lộp mà đọl rong bon hay mà chác bon ắt toan thơ mà hộp tiệt đành chắp mon rút ở hơi đây cho phong một lộp nâng ñoam mà à nâng tí muối bao giờ khơi chăng chăn ọt bàn miên khla chăng là nhổ hi lộn môn vào đó té hôn hãy thơ ấy mà hôn bay mà mốc tiết bị sai hơi chứ mà hả nay dòng hốt hốt hả nay cho tụi quăng quăng á té môn à nâng lộn chăn ọt bàn tê công tha lời khơi ta nâu lực té ọt khơi nhôm đánh như khóm đi khóa là lưu xùm lê nhôm al co ai xế ngốc khóa là sát nó bị xế lưu xùm lê sát chế bánh đó chăn ọt bàn tê khơi cho nhổ đó ta phê ớt lưu xâm lên cả đau ưu tiên hoa ta lộp lăng mà đó lưu kẻ sạch nâng môn một chăn và xong vọt dương vọt cỏ này đó phê lộp mà đó lưu kẻ hiệp chăn và bò dây chặt bón ta trai cung và ông ư chăn và bò ban chớn nó và ông nè hay chăn là sạch sạch nó ban chớn con sạch chút nâng ông thì tầm thơm sao mình bò còn là tha và nâng lộp chăn cả thầu tổ cơ nhộp rồi kia pram giang nó phải lưu xâm lên ạ ba nê chăng chăng bị chết thật trầy ấy mấy nhá lời bà sna dương này vậy trầy ấy để miên rô chết chăng anh chiên kê nhật nhau trầy ấy ạ đắng ấy ná trầy để miên rô chết chăng anh chiên kê khăn ông sập hâu năng ạ bà sna đọc sài bà sna năng kê này dây thật trầy bà luôn sko trầy bà luôn ấy nhó sko trầy bà luôn năng hôp chuôn cao bốn á nhó chưa đấy chuôn cao bốn văn để trầy năng rô chết chăng anh ná nhó chăng anh ná bởi dây bị kho quá nhó tốt tầm mong là dây nào nhôm tay bờ luôn ngay phân tam lô của vô hà vinh kê tha mình men tay bờ luôn nâng miên rô chiết ngay tê ở tam này thò sân tay đại miên rô chiết ngay chiền kê tam này thò mấy này chấm cứ tay bờ luôn đào phê tam này thò bàn đào lại nhôm nàng ai tài xạ ra nạc công xạ thu của phê à đào phê tam lô của vô hà vinh cứ bàn đó đó lấy tục mùi nó đang ê dân chăm ngay khỏi chăm chục đi chăm trai mà đang đẹp lệch bạc à lâu bị chạy nhận nhau nắp và sna tặng bay nơi xong mà nhận nhau chăm dân học dương xua kia lê hãy vì miên bà giáo cho rung con dương nó nhổ ọp rung con dương bàn và sna tì mùi sật trai ở vấy đang chia sật trai lọ chiên kê con trai mai con đăng tế sật trai ở vấy đang lọ chiên kê con đôi chỉ con chẳng hạn con chẳng phơi luôn con ơi lọ đạch kế ta con trâu miền ấy cứ con trâu miền chạy để giá chất cầm nật lọ miền con là tho miền sao là không luôn chỉ đam nào con à nâng bản chúa thả con chia sẻ tay ta lọ chuyện kể khơi nhóm dương ai ọp rung con dương bản cho tất ở quay đây chỉ tất miền rồi chết phải em chuyện kể hai tất ở quay đây dương sai tờ hai lên mình bàn đôi chặt mà bị chạy khẳng ta nát nhiệt nhau mình bị chạy về ngày to bị chạy tỉ trong xua nhiệt nhom và sna pi tiệt bọc côn bọc hết na đầy nhôm cua khai chuyển kể năng cò chia và sna đang ngày này vậy tập và sna đây nhiệt nhom bọc côn bọc hết na đầy nhôm cua khai chuyển kể bọc côn bọc hết na nhom bọc côn peel xà thuốc nhom cha môi na chơi mình mà xong lớp đây xà thuốc của pay nhom còn ba nhiệt nhom ăn miên đã chơi trâu xong còn chơi trâu nhiệt nhom bọc cô đại cu ở khai chiên kê à tham à xua dây nó có con có than nẹt đại cu ở khai chiên kê âu mai cả nàng cả nàng đâu thịt mây dây cay cho mong con nó vay đom tuột thẹ vay đom tuột thẹ có tha âu con cái nè tuột thẹ lạc lư cam đai nó nhẹ nhõm chẳng có tha bọc cô đại cu ở khai chiên kê âu cả nàng đang bảo có tha giáng đang nhổ hay nẹt khai tiết có tha bọc cô đại cu ở khai chiên kê cu cả nàng cả phụng hiên cả nàng dây bị ao cả nàng cho chương mùi lâu vay cả nàng lâu có thà chăng sập đầu em bé nó chả chả đầu mềm mềm ta sập đầu em bé ăn củ lá cay cay đó là mềm tên bao ngon hơi non nhạt nhom
chẳng có thật khủ bằng hiên cả nà khai tài nẹ khai tiết có thật ở tế nẹ đại cụ khai chiến kế cứ nẹ miên ẩm nát nhưng nẹ miên lùi hay thấu bọc gọt mẹ nè nhờ bảo dương mình khai nẹ miên ẩm nát cho rõ ngày nè bảo dương mình cổ rốt kê bảo dương mình khai kê bảo dương mình sao tam kê khai về nóm tục đào khuôn dương mình chẳng nhờ chẳng có thật nẹ đại cụ khai chiến kế bà con mẹ chắc cứ bàn đo nẹ miên ẩm nát nhưng nẹ miên lùi có thật chẳng hay ạ thma ọt miên thai ôi không thể sợ thấu lòng ọt nè nhờ màu bị bọc quạt cái chứ dương ban đầu chứ mới bọc quạt là quạt lái mình thử bọc quạt mình chăng vậy hay khủ cái bay quạt mình quạt lái mình thử bọc quạt tiên hay đó là bê tì bì tì bay tiên quạt ta màu bị ăn đẹp miên nằm nay chỉ cho anh kịp sự quạt chăng môi chơi bì bao mình quạt kê cái thử bạc dương mình thử bọc quạt tiên mình chăng nhau sắp tật trâu được không ta bởi nay chom nhiệt nhau lộn nẹ prai được chong ọt rung thạp bọc cố tiền ọt khẳng lớn đi bỏ sân bờ dương thư trăm trâu thư là o thư trâu chất quát quát chất quát cứ dương ọt miền ấy của khai sọc mèn mèn nhờ bờ dương thư trâu dương ọt miền ấy của khai sọc tại bờ dương thư khóc bản dương trâu khai quát mèn mèn dế tại bờ bọc cô lpil quanh nhiệt nhờ bọc cô lpil quanh nát đôi nhau bỏ cha cọt lại trâu chẳng bờ bọc cô lpil quanh vì ọt miền kết thả nhôm thư trâu chặt vía rồi còn mình trâu chặt vía nhôm thư là o rồi nhôm thư là cọ nhôm miền con rồi nhôm ọt con này vì trâu toát toát trâu thẹt thẹt trâu luôn luôn trâu chọc chọc trâu plon plon trâu cắp cắp trâu sầm lạp mèn mèn nhờ ni bọc cô l mùi ni để dương trâu khai nhiệt nhau hai pil vẹt sầm ma sam phút bóng sầm đây tầm miền của mán pil là nhộm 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 à pil là nhộm nhờ piel là nhờ nhờ piel là piel miền của mình nhờ piel piel miền bay xa thu vị ta ta còn có bảy khang khang là nhờ mình tham đá đi piel miền bay miền ấy là nhờ à đó chính phần sợi tập bảy sợi phiếu ấy chẳng không piel miền bay tì mũi piel lô tì pi piel lô khâu tì bay à tẹ piel lô khâu nè tì mũi piel lô cứ bọc cô là cọ kho trầm cai nhiệt nhau tái chặt bọc quát vệ chay bọc quát cứ lỏ quát không ta cai men cai bọc quát riêng cả ớt riêng cả to mình chạy của rốt ao lùng tôn nẹt nà sọ trầu quay quay trầu toa toa trầu thẹt thẹt con tải sầm tay bọc quát dây tập bị của rốt nó mang nhiệt nhau của chạm sạp hay à chặt bọc quát nó rất là lỏ thời tiết quát kho trầm ta cai đi chẳng kể ao chỉ một quát tập piel lô kho trầm cai đó bê tí bí biên lô kháu khóc cài phó khóc vì chà phó à mốt có à cọc à cài có cả ơ cả tôm vầy đông tọt thẹm miệt đà vầy đa vòng phóng còn cháu nhiệt mặt chật hàng chẳng kể ai chúng ta biên lô tí bí cứ khóc cài phó khóc vì chà phó tái chất mà quát lọ hay nhóm lọt chuộc mà đừng chẳng ấy nhóm à mốt à cọc bằng chất quát lọ mà lọt chuộc ấy vậy nhớ ở đây khơi nhỉ ý ở đây khơi mày nè khai nhôm tập đẹp kê nà lưu sông mặt quạt chê và cháu con cháu nhóc nhá nhìn mặt ấy thấu chê chê thấu và cháu văn bà quạt miên là bọc ấy tênh tôi chân anh tênh tôi cho tao chạy kê ọ nhẹ nhỏ à nâng hơi mọt à cọc tài chất bà quạt là ọ nê kéo chứ mọt tạp biên lô khảo tì bì đó là biên lô khảo đó bê tì bay à tệ biên lô khảo khóc ọ hả linh nhóm bà nhóm à cái có à cọc với chay có à cọc à chất nê có à cọc màu buồn đây thay nó máng á nè nhở đây là khơi chất màu đấy nhở chất năng chỉ niệm mà thọ miền đây mờ tê nhá nhở nhá chẳng bọc cô đây cua khai cứ bọc cô à cọ nhiệt nhom bọc cô là cọ mà lơ đường ngồi chọn để nhóm tục chia cái tệ sầm đạp ọp rồng luôn nhóm phong hái ọp rồng còn chào nhiệt nhom bàn thọ tha bọc cô là cọ cua khai chẳng mạnh lộc nè prai lộc lơ đường ngồi tiết do mà ọp rồng dừng cứ miền chào piel nâng khôn rạp sạp đường chào piel nâng khôn rạp chào piel nhật nhau kì ao chứ mong tại chào piel mau phải vi ạc rõ nhật nhau mau phải vi ạc rõ đào cho bao phu phô bao phra nhô nhô nẹ đợt tẩy chẳng kì ao nghe quát thả chào piel này dây bí bọc có lạc rõ là dương cua khai chẳng mạnh ngày mùi chào piel nhật nhau vơ tần nào mau phải sọc chẳng ai mò đò sọc nâng khơi tẹt khôn rạp tẹt mò lò sò tẹt mò tò sò ắt riêng tận nông phồn tách bài miền lôi trào nay mới tàu chẳng đăng tận miền lôi trào chào phía lôi cả mê cái bàn mặc xài mò nhiệt nhau đầm bông lái thư chiến nhà mê chỉ môi nàng tẹt khôn ra sông tròn ca dục lăng nặng nừng vọt nhiệt nhau nặng nừng vọt
hãy đòi về ngày chân mau mơ tiền nè na riêng thông tách dò miền nâng dò tập nhà hãy miền để quạt nhà nó cứ miền nuôi kê ban chỉ miền mền tên ọt khai khai đây chả mơ bà cô là cọc vì miền là bạch con để dương tuộc lại chẳng mạnh đòi về để mà đòi tiền con ra dò miền nâng dò tạo ai con ra xong tròn ca hãy crap lùng tu chạy ao chạy lùng tôn lụng chạy nhóm con này à lâu nay mình đăng băng cô rô nẹ na trong thôi tầm nào mà bị chăng ai tự con phong à lâu xong chọn ca lộ mình chà sân trong đăng biên ai chọn ca dùng miệt xài co trong mặt xài nít nhau lộ mình chà sân cho à lâu khi ông xong chọn ca tật trăm sam sập riêng lên miệt mặt xài chọn trăm sam sập riêng lên này nhở hay sam sập riêng cho nó nôm đăng tật đâu lôi đờ la lâu ban tầm mán để mà đăng này phần cái đạn tật sam sập riêng lên chẳng chẳng xong khi nhau miệt mặt xài nó sân nhom xong tật sam sập riêng lên con ra tập toàn chưa tục chặt tế do miếng nâng do tạo chiêng miếng xa mưa sân tầm miếng mềm tên ở do tạo chiêng miếng cái xa cái này tóc miếng bật mềm chẳng còn ra prom ai lôi xa sập riêng do miếng nâng mà tóc nâu tẹt chả mơ bà cô là cọ về miếng là bạch con là dương cuộc lại cho mình đòi phê do miếng do mà tóc nâu tẹt miếng nâng miếng mềm tên nó dây nó nhờ sạp toàn đấy miếng mềm tên mà đón nâng miếng mềm tên đào pê hai bay ngay cầu cọt vô lôi sam sập riêng vô một luốc mía bọc cọt từ lót từ bình bay ngay cầu mà tiếc cọt can mía và đây nó vô một tẹt con ra mà đòn tiếc xong phải chăm mà đòn tiếc xong prắc học sập riêng mà đòn nó là đòn học sập cả từ bông sam sập mình cho người dễ nè xong vô phải chăm mà đòn tiếc con ra mà đòn này học chăm bạch xong say ấy chữa này đang đặt say con ở đây đang đặt say con bên tên này chăng tổ tua cho xe con đang mà tục mà đòn tiền ê mà đòn đang đôi bữa sau tiết nhiệt nhau quạt do tao chiêng miếng bạc quạt do tờ xa mà đòn tiết khơi tờ miếng bật mềm đòn tiền miếng đang bật và quạt mềm tiền chăng quạt do miếng đang do mà tục quạt ao lôi học sập riêng tao chào biển ban lôi đang tờ lọc hot bị tia chào khỏi chào à con ra đào biển bay ngay cao do lôi học sập riêng do mà luôn miếng bạc quạt tờ lọc tờ bình tiền bay ngay cao căn xe con đang mau tới đây chẳng mơ là bạch con bạc kia mạch nha nhông nha lợt tì muôi miệt phật lợt tì pi miệt phật đó lợt tì bay nê kì do ạc lành khai nha nhông do mà đón khôn ra có ta ơ anh bạch xa tiết thế mà đón pi đón xe ở đây xóng nha dây nó mà đón miệt pi đón miệt ha tì bay nê bạch thế hồi nay vô lùi đâu mà ngờ do học sập riêng làm bạch xu nôn chớ nê do ạc xe con đang tục nồng smọc xa lò bay ngay cầu con ra căn à lôi học sập riêng mọc ta nè chào biên căn à lôi học sập riêng mọc tẹt con ra mà đòn tiền đòn biên do màu mà đòn tiền nên nhiệt nhôm sạp tật con ra hồi mía xe co bọc quạt do ta áo sạp bọc quạt mơ thơ mớ nào mới khối nhà nhôm ta bắt cái đăng đàn nó lại lại bà đói của viên này do máu mà chăng nhôm chăng cái thơ mơ lạnh cát cái sẽ cứ đúng rồi mà ý lúc anh do mẹ khi nhóm ạp bất do tổ tốt cái này do ạc lạnh khai mà ôi khi nè khởi nhà nhau mà được khâu ích nha nhóm nạc cú hồi khai đưa nhóm cha quạt bà chạy chăng cái ọp rung dưỡng nhóm mà bọc cô biết là chìa mà nốt để dưỡng cú ạc lạnh rì ai bọc cô đọc tay tiết đây là ọc lòng lộn mình cú ở dưỡng khai tê tiền ở nhà thọ đàn tay cây bỏ sân bởi dương thưa trâu chứ mắp ọt miền rương ấy để dương trâu khai cho tại bà bọc cô biết dương mình viêm mình cất thầy dương trâu rồi dương không thể nhận nhau bỏ dương không thể chẳng lương ni vì sai cho mong thật lục ai vô miếng nhóm dơ tật tục ấy nè vô ạ phất vô mà ôi nhóm ạ khai khai nhóm ọt vô thế khôn rát luôn chẳng khăn tân rồi mong nhóm hay bởi nhóm bánh khăn ọt nhóm khăn ọt khăn chẳng khôn rát khăn tân rồi mong nhóm anh vô mi anh tự tục ấy nè anh không sai co bao nay anh vậy ta nhom vô sai co bao nay anh mà chúc lúc nia chị chơi nia chào pia tha bờ sân chỉ lúc mình vô ạ sai co bật mà ơi nhom đang đặt pia phát đăng nhom đang đặt pia phát đăng hay khai tay bàn quạt hiền phát đăng đang đặt hai tay bàn quạt hiền phát đăng thế mau bị miên chiêng miên năng chỉ xa say mình chăng nhom hồ chiêng miên vô tờ xa pi đo miên bật men ở đây nhom bất chẳng miên chiêng miên chỉ xa xây chỉ xa xây đó chẳng có đặc biệt và đặng nhiều mới chẳng mơ này chạy này chứ nè gì kết tình mơ này chạy này chứ nè nhau chào biên chứ nè nhau mấy bạn chứ nè đó bê đặc biệt và đặng nhiệt nhau đặc biệt và đặng đó bê đặc biệt và đặng tà la ca kê hào chắc khôn ra hai nàng chào biên là tà la ca hai nàng hào xa xây cử chiêng miên năng là tàu tài hai tà la ca kê xu
ตาខ្សែកនេះបិទជាខ្សែកគេលើកអាខ្សែកខ្លែងៗហ្នឹងខ្សែកហ្នឹងបិទជាខ្សែកបងលោកមែនទេដើមចោតចោតពីលទៅទីខ្សែកហ្នឹងមិនបាក់ខ្ញុំទេវាដូចបាក់ខ្ញុំតែមិនបាក់ខ្ញុំទេខុនរ៉ាតយកអាខ្សែបិទបាក់ខ្ញុំយកទៅណាបាត់ឲ្យអាកន្លែងរបស់ខ្ញុំវិញ ຈັ່ງຄົນລາກໍຈະເຈງຫຼັງພຽມຖ້າຂ້ອຍມັນດັງເດຂ້ອຍຕຕູລອາໄຊກໍນັ້ນຄມີນໄຊກໍນາໃສກ້າວປີນັ້ນຕິດເດໂລກກໍຈະເຕັ່ນນິໄຍບາໂລກນິໄຍຈັ່ງໂລກມີນອໍາອ່າງຈາວປຽນເລີກຫຼັງປັກຖ້າຂ້ອຍມີນຈຽງມີດຈະນະຈະສາໃສຫາວຈຽງມີດມາຈຽງມີດກໍຊ້າຍຕາມຕ້ອງປະກອດມັນຈັ່ງຍໍພວກກໍສາປີດອງເຄີຍມີດປັດແມ່ນປີດອງມັນຈັ່ງໃຫຍ ដោយចាប់ជាងមាសឆ្លើយតាមត្រង់ខ្ញុំសាកមាសខ្សែកនឹងឃើញតែមាសនឹងពិតមែនចុះឥឡូវលោកយកខ្សែកនឹងទៅសាកមើលខ្សែកនឹងពិតឬក៏មិនពិតយកទៅសាកអាមិនពិតវាមិនចេញពិតមែនមែនយកសាកទៅដឹងតែកន្លែងក៏តឡាការគេចាប់ផ្ដើមកាត់សេចក្តីឲ្យខុនរ៉ាតដែលជាមនុស្សត្រឹមត្រូវនេះចាញ់ឲ្យចៅពីលឈ្នះត្រូវបងលុយឲ្យចៅពីល 1,000 ក្ហាប៉ណៈថ្លៃប៉ណ្ដឹងផងថ្លៃសុហុយចៅពីលគាត់ថាគាត់ទៀងគាត់ថាសុហុយខ្ញុំទៅមកខាតស្អីណាយាយញ៉ៃពេញទឹកពេញដីវាត្រូវអស់លុយឲ្យវាត្រូវខូចឈ្មោះទៀតថាលួចមាសគេណាយាយណាខ្ញុំកុំទទួលពីងប្រហុកគេចេះអស់ណាយាយណាប្រយ័ត្នផងបកគលដែលគួរឲ្យខ្លាចគឺបកគលអាក្រក់ញាតយកបកគលអាក្រក់ហើយពេលប្រហែលណាយាយហ៊ូមួយម៉ោងបាត់ អមមឃើញទេតបីបាសនាហ្នឹងអមមកមកខែខ្ញុំណោះហ្នឹងហើយទេតបាសនារឿងឯណាចឹងខ្ញុំយល់បកគលលើលោកនេះបកគលដែលគួរឲ្យខ្លាចជាងគេមិនមែនព្រះមហាក្សត្រហើយក៏មិនមែនអ្នកមានអំណាចហើយក៏មិនមែនអ្នកមានលុយហើយក៏មិនមែនគ្រូហើយក៏មិនមែនម្ដាយឪពុកតែយើងត្រូវតែគោរពត្រូវតែកោតខ្លាចត្រូវតែខ្លាចគេបញ្ចង់និយាយថាយើងគួរឲ្យខ្លាចបំផុតគឺបកគលអាក្រក់តើណាញោម បកគលពីលគប់ប្រាច់នំប្រានដល់បានសុកគប់ពីលនំស្មុកសិតមួចិត្តមួមកគប់ប្រាច់នំភ្លៀតចាក់បាផងគប់ពីលសៅម៉ងចប្រកបដីនោះបើយើងគប់សាប់បរោះរមែងបានសុកបានចម្រើនណាប៉ណ្ណឹងចុះចាំជួបគ្នាថ្ងៃក្រោយទៀតហើយយាយណាមួយម៉ោងហើយអមសំគួរណាយាយណាចប់ធោះម៉ោង 10 ពីចាក់សៅទ្វាអាត្មាត្រូវទៅវិញស្អែកតពោសាទទៀតយាយអើយមិនដែលបាននៅចិត្តទេណាញោមអត់ដែលបានចិត្តសោះ ប៉ណ្ណខាន់ស្អែកនៅបរិយាពិភពថ្មីនៅពេញទេបានចិត្តម្ដងឥឡូវបិជាមកមុនចប់ធម៌ទេសនាមើលខ្មែរចង់សួរអីញាតញោមមួយម៉ាត់ទៀតមុនលាគ្នាឲ្យញោមអាល័យអាត្មាឥឡូវសួរញាតញោមមួយម៉ាត់ទៀតចុះឲ្យចំនឹងថ្ងៃប៉ុននេះប៉ុនកតញ្ញូមកចឹងញោមចង់សួរពីរឿងកតញ្ញូហ្នឹងមកកូនកូនតាណាអស់ហើយកូនកូនមានប្រមាណអ្នកនៅចិត្តនេះទាំងអស់ទេកូនបងគេមួយណាសំលឹកដៃបងគេទៅណាបាត់ហើយ ចង់បន្តបងនៅណាបន្តបងចង់បន្តពីនឹងទៀតអត់មានទេឥឡូវសួរតកូនណាហើយញាតញោមបើកូនឆ្លើយអត់ចេញចាំញាតញោមឆ្លើយពួកបងនេះបងកូនធ្វើចង់សួរកូនសិនតកូនទៅណាវិញវល់អានេះទៅមកខ្លះផងតកូនក៏បងបាត់ដល់ហើយទៅមិនដឹងអត់ក៏វល់មកដាក់តែអាត្មានឹងយងអើយតែយាយៗខ្លះទៅចែកគ្នា ឥឡូវបច្ច័យណោះបងប្រុសអង្វលនេះបងអង្វលនេះទៅយាយយាយខ្លះហ្នឹងអង្វលបើចែកគ្នាកុំមកដៃបានរបស់ល្អមកដាក់តែអាត្មាទៅតាតាឯខ្លះទៅរបស់ល្អចែកគ្នាហូបហ្នឹងហើយណាណែដាក់ទៅយាយយាយទៅឃើញប្រសក់ច្រើនវាជាប់ក្នុងវីដេអូមើលទៅស្អាតហ្នឹងហើយដាក់ចំទៅយាយយាយទៅដាក់ចំមនុស្សច្រើនណាស់មើលទៅថតស្អាតហ្នឹងហើយ ណាឥឡូវញាតញោមមកសួរប្រស្នាចំប៉ុនយោងកុំឲ្យខុសប៉ុនយោងឧទាហរណ៍ឧទាហរណ៍ណាស្ដាប់សិនញោមស្ដាប់បន្តឧទាហរណ៍ថាកូនមិនដឹងគុណឪកូនណាកូនមិនដឹងគុណឪអត់ដឹងគុណឪហើយបានយកដែកស្រួចយកទៅចាក់ឪ៣៤ដល់កវិតចាញ់ឈាមហូរក៏ខ្លះតើកូននឹងមានបាបអត់ សួរកូនសិនមានបាបអត់មានចោះអ្នកក្រោយទៀតយាយយាយតាតាមានបាបអត់មានខ្ញុំចាបាបអត់បាបទាំងអស់គ្នាចប់តែមកញោមអើយស្ដាប់គេអត់តាន់ឡើយក៏សួរម្ដងទៀតឧទាហរណ៍តើកូនមិនដឹងគុណឪយកដែកស្រួចយកកវិតយកទៅចាក់ឪ៣៤ដល់កវិតកូននឹងបាបអត់បាបអត់ដែលឆ្លើយចោះកុំឲ្យវែងហូរទឹកភ្នែកយោញោម
con do cổ vắt do tại chạ âu nhôm sạp kê mình toàn chạ âu nâng men chạ âu bốc cái này chạ âu lắc cái ta nhỏ nhỏ chạ âu lắc ta nhôm cho cổ vắt do tại chạ cho đại xòm do tại chạ mình chăng sạp vật bán kê bị chạ bị bày xa ấy men chạ âu bốc cái này bởi cái thay chạ âu bốc à nâng bàn về ba của chạ âu dương và nên chạ âu ta mà mắt thay mà lắc vì một mà âu lắc này dây nó xong ạ nó mô tình ấy